Mon alkadi kan syudad, dumangko na siya nabisto. Sa rumistiso na alis, may abilidad pa mismo na matabang na magalang. Dahil pa nawawara na lawig na karakayanan sa iyang kakayaan. Aking salit pa ko kato na dahil pa nag-aaram. Pagkatapos ko magbisa sa iya tataguan, aram ko grabe man sa kuyang kapasawayan. Kaulay sa kong ina kung ano sa kong tinatarap. Pero dai ko na magirumduman gabos-gabos sa maog mangiribanan. Pagtabang mong lubos-lubos sa kadakulan mong itinama sa sala. Gabos na naginyo, tinurimi ikang ama. Pinadagos manggiraray, amaray mong buot. Sa kadakol na butante sa imo nagtutubod. Hanggang naging DILG Secretary ka Pinas. Sa Rosamaray na tao nagkapot kang batas. Jesse Robredo, nasa muyang ama. Ikasimpleng tao na nagpapaugma. Ika pinadangat kan mga nagenyo. Kamundo kami kan pagkawara mo. Pagkamata ni aga nag-aagi sa luwas. Kabisekleta si Pogi da ika po magrikas. Para iwas balakid o signos na masabat. Na masakit na sabi mo sa kuno'y salamat. Pagkabot kan sa tiyembre perming naiiling ka. Nakikipagsabayan sa nagenyong magbuya. Sobra akong napabilib na nakikisumaro ka. Sa arog may mga tios na labo-labuan tiyaga. Ika nagtataong hamis sa nagtuturong mata. Ika nagpakusog buot na maluya. Ginigibo ko nito sa arog kang inspirasyon dai malingawan ta dedikasyon. Kuniyo sa imo dawa para paano. Ugwa akong andog na ipapadangog sa imo. Ikaso, minabertaan ako. Kinakara ka mga radyo may buminagsak na eroplano. Jesse Robredo, nasa muyang ama. Ikasimpleng tao na nagpapaugma. Ika pinadangat kan mga nagenyo. Kamundo kami kan pagkawara mo. Biglaan na tangok pareta ang makangirat. Sa lugar kan masbate may igwang nagbagsak. Nasarong eroplano sa tawig ang dagat. Lunad ang sarong opisyal kang gobernong padangat. Ang mga tao na bigla, bikol no nagluksa. Dan sa imo pagkawara, mata ko nagluha. Kung isay paan maray, iyo pang napura. Sa akin na ba tinindugan, masino bang tadhana? Dai ka pa daw kayaan kahaputan kang gabos. Sa talento pagkahonesto, daiman minapaltos. Iniangat ang nagasitikan, inipapalugog. Sa mga kasaraditan, oras mo perming ubos. Low profile na secretary, pirit na hinuhuros. Pag uli mo sa pamilya, nasakay ka lang nimbos. Machutor sa mga aki sa barangay nag-host. Kung dai mo pabisto, yan ang istorya kan sa muyang boss. Jesse Robredo, nasa muyang ama. Ikasimpleng tao na nagpapaugma. Ika pinadangat kan mga nagenyo. Na mundo kami kan pagkawara mo. Jesse Robredo, nasa muyang ama. Ikasimpleng tao na nagpapaugma. Ika pinadangat kan mga nagenyo. Na mundo kami kan pagkawara